Udesno, ne, kontra. Još, ali ne vidi se sad od repa. Evo je mrda. Ona se zavlači ispod tvog repa. Jao, siki gnezdo. Probaj da se penješ lagano. A? Probaj da se penješ uz velike mrde. Popela mu se, ja vidim leti, ide ka njemu, ja rekao, gdje će sad? A ona mu sletela na leđa, brate. Podvukla mu se skroz pod rep. Pravi gnezdo, brate, koji momenat. Evo, koti mu se u rep, jao, kako je slatka. Jao. Da. Gdje? Na glavi ti je, bukvalno. Bukvalno ti i gleda u mene. A? Ovo nije slučajno. Gde si lepotice? Pa gde si ti? Čoveče, Bože. Slobodno ti, ona vjerojatno neće da mrda. To ti je Božji dar. Jao, srećice malo. Vidi. Ne mogu da verujem, čovječe. Slava Bogu. Lepotice, mali. Ali se sve vreće snima, evo mi je uzeo lagano. Evo ruci. Gde si, bre? Šta je bilo? Ne bilo, smo ulici. Stavio ponovo na glavu. Da vidim da li će da se... Možda da je pusti, pa možda mu se vrati. Snimam i fotkam sve vreme. I evo odlite. Ma kao vaga, ne osjećaš. Kad se pomjerila, ja sam mislila da je sišla sa mene. Kad je pomjerila, ja sam mislila da je sišla. Ne osjećaš? Ma jedno osjećaš. Jel ovo realno, brate, mili? Majci, lepotica. Bog se javi u različitim oblicima. A? Ili ti gospod? Šta je bilo? Veliki je Bog. Ha? Šta je bilo? Ha? Lepotice. Šta je? Neverovatno. Nema to, samo ako dođe sama.